dan sungguhnya engkau benar-benar berada di atas akhlak yang sangat agung. Para pemirsa dan para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat ini menjelaskan tentang sempurnanya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون الكرام، هذا باب جديد من أبواب كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى النووي رحمه الله تعالى، وهو باب حسن الخلق، وهو ولا شك باب عظيم للغاية. وكلما كان المرء متمتعا بمحاسن الأخلاق وجميلها وكريمها، كلما كان ذلك أرفع في درجاته وأعلى في منازله. وقد أورد المصنف في صدر هذه الترجمة قول الله سبحانه: وإنك لعلى خلق عظيم، في بيان كمال خلق النبي صلوات الله وسلامه عليه، وأنه أزكى البشرية خلقا وأطيبهم أدبا وأحسنهم معاملة صلوات الله وسلامه عليه وعلى جميع النبيين. وهذه الآية فيها قسم من رب العالمين في بيان كمال خلق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ثم أورد قول الله تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. وهذا أكمل ما يكون في باب الأخلاق، لأن إحسانك لمن يحسن إليك ومعاونتك لمن يعاونك وإكرامك لمن يكرمك أمر مقدور عليه عند أكثر الناس. أما النهوض بالخلق إلى هذا المستوى الرفيع بكظم الغيظ والعفو عن الناس، وأن تحسن إلى من ظلمك، وأن تعفو عمن أساء إليك، فهذا أكمل ما يكون في تحقيق الأخلاق وتتميمها. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada suri teladan kita, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kerabat beliau serta seluruh sahabat beliau tanpa terkecuali. Para pendengar dan para pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masuk dalam bab yang baru dari kitab Riyadhus Shalihin karya Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala, yaitu bab tentang husnul khuluq, tentang akhlak yang mulia. Tentunya tidak diragukan lagi bahwasanya bab ini, bab tentang akhlak yang mulia, merupakan bab yang sangat agung. Karena seseorang semakin dia menghiasi dirinya dengan akhlak yang mulia, semakin dia menampakkan akhlak yang mulia, maka semakin pula tinggi kedudukannya dan tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan di awal dari bab ini, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah membawakan sebuah ayat yang sangat agung, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala tentang mulianya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Dan sungguhnya engkau benar-benar berada di atas akhlak yang sangat agung. Para pemirsa dan para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat ini menjelaskan tentang sempurnanya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dialah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memiliki akhlak yang paling suci, adab yang paling tinggi, dan yang paling indah muamalahnya, pergaulannya terhadap sesama manusia. Dan dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah, Rabbul Alamin, penguasa alam semesta ini bersumpah tentang mulianya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim, dan sungguhnya engkau benar-benar berada di atas akhlak yang sangat agung.
Ayat yang kedua yang dibawakan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, itu firman Allah Subhanahu wa taala, "Wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas." Itu orang-orang yang mereka menahan amarah mereka dan mereka memaafkan kesalahan-kesalahan manusia. Ayat ini ya menjelaskan tentang sifat yang paling sempurna pada akhlak seseorang. Ya, bahwasanya orang yang paling akhlaknya yang paling sempurna yaitu yang mampu menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan-kesalahan manusia. Kenapa? Karena berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita adalah perkara yang mudah. Memuliakan orang yang memuliakan kita adalah perkara yang mudah. Semua orang bisa melakukannya. Membalas kebaikan dengan kebaikan, membalas kemuliaan dengan kemuliaan. Akan tapi yang jadi masalah, bagaimana seorang bisa menahan amarahnya terhadap orang yang berbuat zalim kepada dia? Atau bagaimana seorang malah berbuat baik kepada orang yang telah berbuat buruk kepadanya? Ini tidak semua orang bisa melakukannya. Hanya bisa melakukannya orang-orang yang berhias dengan akhlak yang mulia.